Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar Rohang cóoror Rohingya báiyain bála aramiyot asó buli acá gorómor. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aziya cúkkurbar, Juma Mubarek. Aziya óilde 22 tarík, 11 mac, 2024. Kessú dase onorár montú hóbor ainnóm Arkanor. Toi aziya Mondur ziyán niki Nakaka nga asé, yíanoré dase maribólla Mog bagi ókkol accíl. Toi yíanor mazé dase militari ókkole lekíyore juab dedde, hóbor lekíye de. Hóde ziyán niki Mondu Nakaka nga asé, yíanoré dase síngori félaiye hoódde, lekódde, síngori félaiye hoói lekódde midiya ókkol ziín asó. Toi Arkan dase bura hotá lekí yían nohoiyúm. Kiyá gail, hóraf zubanottú hoón mani fasek boni zon goiriya. Toi hóde tuáñra zaiyóre fusár loi sógoi Mog bagi ókkolóttu, ziín Mog bagir midiya ókkol asó, Mondu Nakaka ngare maitté accíl de, Mog bagi inor hárot Mog bagittú zai fusár logói yían hoódde. Toi ziín niki Nakaka ngare maribólla Mog bagi ókkol aziya accíl, íinoré dase aziya beinna tinnán dase jet faitar loiyóre dase ítararé cáñlang goijjé hoódde. Toi hondilla gorí maijjé báfi soóna onora. Toi endilla dase aziya ziyán niki Eng cóor asé, yíanor mazé Engot dase militari dase teérangoré maribólla Mog bagi ókkol sairkel loiyóre accíl, motorsaikel loiyóre eriya. Toi accíl de íinoré dase militariye dron loiyóre endilla gorí maijjé de, 40 zonor uore accíl, uggúa uddúa mani ziyañta zaito no de hoódde. Toi onora bidiyo sailé yó buzí faribá. Toi iín óilde aziya Arkanor hóbor. Toi ar dase kessú báiyain de mui dase gella hailla añár dhoóñr bái zibá Tonking asé, Rohingya koumolla ham goijjé de, Rohingya koumor ektivistor bútottu zedún asé eriya, beggúnor bútottu aññí fólo gorí diyé óibaré, ador gorí diyé óibaré, fosón gorí diyé óibaré, hailla kessú jinís dahái diyé diyé óibaré. Buijjó né mor báiyain? Kintu yían hoiyí de dahái diyé de tolla buli, becá-becí báiyain de more galagali gorí goríyore more zotto fúnai no farer, honó mikká gurufot. Toi laste ki gorer? Farsonalor mazé gail ókkol dase ki der? Gailor kilif ókkol farsonalor mazé cíyar gorer. Te zedún báiyain gail diyó de asó, cúkuriya, alhamdulillah. Te añár ziín niki maa bafe guná hata goijjé, iíno maf ói zaibói, añár guná yó maf ói zaibói. Toi gail don mani fasek ókkolor ham eriya. Toi fasek hoó de ibáre, añárar Islamor mazé, córiyotor mazé, honókkan gobár mazé ki luwa no za. Biya gora foruk, ar ze honókkan jinisor mazé gobá diya foruk, manúic ibáre gobá luwa no za. Onora alem ókkolottu fusár loi saiyó. Toi dase yiántu onorár muúntu uggúa añárar dhoóñr uggúa moloi sáb Muhammod Ayub sábor dase ekkán voice clip 6 minit 11 sekend tuillóm. Toi yían fúniyore dase aññí zedún añáre gail diyó de báiyain asó, etek goijjó de báiyain ókkol asó, onora beggúnoré aññí musolman de tolla buli onoráre maf gorí di félaiyi. Dusára nomborot, onoráttu engorí furedde, engorí tulá doódde. Ibáre, zedún dase ibár sapotar kualai kualai zedún more galagali gorór. Ar dase, añálla buli, onorá ARSA hoó de ibáre uddú galagali gorór. Aññí to honó mor báiyain, onoráre hár thaimor mazé mor, ze honó kilifor mazé onoráre sáf gorí hoói de ki, aññí honó ARSAr zimmadar ó no, honó ARSA sapota giyai no, aññí sirif fosón gorí de kiyólla, íba dase sóiyi ham gorédde tolla buli fosón gorí de. Honó zimmadar ó no, honó membor ó no, honó kessú no. ARSA hoó de ibár. Aññí zettólloti niki añáttu mani lekáfora goijjé óiye, ettólloti dase aññí zettót Tonking dase duniyair muúntu koumor foóila lidar hísabe Yurufor mazé niyeliyóre aiccé Rohingya koumolla ham gorédde, ettót aññí Tonking hoó de ibár fólo goijjí, fólo goijjí. Ibá ki goré no goré íin sai, fora foré de íin fori, ziín gora foré íin gorí. Honódin to no gorí. Te aziya kiyólla dahái diyé endilla onoráre sobutor sáte. Te onorá endilla goloti goijjó de íbar sapotar kualaiyóre íbare ze beizzoti yían goijjó, goloti yían dahái diyé de. Tuáñra aziya íbar supporter kuwalaiyóre, tuáñra íbare keéngorí mani izzot goijjó de yían tuáñrare tuáñra buzí faródde no né? Hondilla íballa tuáñrattú zolodde, íbare dahái di de yían tuáñrattú zolodde. Tuáñra íbare uskai dódde, tuáñra íbare tulí dódde, íbare aññí bála gorí siní. Íbaye zodi aññí forisoi dile, íbaye añáre bála gorí siníbo. Hotá buzí faijjó né? Toi ahéri zomanar ummot hísabe bociya tin barat goríyore dui barat ottú aró beci faba lage. Toi ar hoán din táikkum. Etolla social mediar mazé aññí honó partir zimmadar hísabe, honó politicianor zimmadar hísabe, honó ekkánor zimmadar hísabe, membar hísabe noó, sirif aññí eggúa Rohingya hísabe añár hók de ki sóiyigan dahái don. Te aziya tuáñra íbare Rohingya koumolla activist boniyóre zedún asé, beggúnor bútottu onora mafiyóre loi faribá, ham goijjé de koumolla buli dekkí de sóbutor sáte sirif Tunkin hoó de íbaye. Ar honikka tohón aññí goijjé de honó sóbut no dekí. Te zagar mazé íbar dase tuáñra íbare ze izzottín goijjó, iín dahái di de na. Te ar dase íbaye ki ki goijjé, iíne dahái di de na. Aziya engorí añáre galali goródde onora. Aññí yó to onorar Rohingya bái falla. Añáttu noóide náki añár fathilla, añáttu taniyóre tuáñralla buli edin hotá fúna foredde, tuáñralla buli añáttu edin thaim more hóssa goríyore dase tuáñralla mata foredde. Aññí to honó fathir zimmadar ó no, membar ó no. Te engorí galali kiyólla gorór mor báiyain, mor Rohingya báiyain ókkol, buzíbolla kucíc goró. Zedún báiyain de galali goijjó de, attack goijjó de asé, onoráre beggúnore maf gorí félai. Kiyólla hotún mori zaiyum, honó guarantee nái. Te tolla ar uggúa beci matá gorom ói giyé de hontí sirif ekkán jinis loi. Zibáye niki hár activist-ore attack goré, zibá Meramot Siddiqui asé, Tunkingot denda hottú boiccé de. Itare dekíyore añár matár bari blood pressure hoó de íba bari zagói hoó de endilla ói giyé de. Kiyólla? Ite honó activist-ore attack no goré de nái, honó fathore attack no goré de nái. Zedún Rohingyar duáñr bol asé, beggúnore de asé Twitter-or mazé zaicó, attack goijjé de ite. Aziya ite de asé Tunkingot denda hottú boiyóre fura koumor uggúa leader. Barma Rohingya UK leader hoilé, fura Rohingya ókkolor leader hoilé íba. Rohingyalla ham goijjé de yó Tunkinge, beggín sobutor sáte. Argentinar case ziyán niki asé, yían ite íba nize bade goijjé de, beggúne zani. Rohingya koumolla, Rohingya hoiyóre zedún niki Bormar baáre media ókkol asé, ba official media, YouTuber no. Beggúnore Rohingya hoi dhaha baiyé de, baiyé de Tunking. Aññí to hoór íba koumolla ham no gorí hoiyé de no to. Tuáñrattú aziya engorí furi furi ore añáre galali goródde. Toi eto boro uggúa manúic íbare tuáñra aníyore hoçé bua goráiyo, meçir mazé bua goráiyo né? Houwa manúic giyó tuáñra íbar supporter buli hoiyóre 10-12 manúic giyó né, koumore hóbor hoiyó né? Kiyá koumore hóbor hoilé mottor tuáñra ziyán niki dene uzirgiri gorá, samsagiri gorá, ín zaibói de tolla buli tuáñra koumore honíkkare hóbor no do. Koume hóbor no fai, yían taza rak gorí sairá. Hétolla buli aziya honó koum no za, sirif tuáñra bútore razi ói duwa. Toi Meramot Siddiqui aziya zibáye niki safai der, dahottu boiyóre speaker boinné, íbaye Tunkingore Twitter-or mazé attack no goré, íbar account-or mazé góliyóre só. Haçi félai lelle faribó deri. Ar zedún Rohingyar duáñr bol asé, beggúnore de asé duniyair mazé honó kafer de no hoó de endilla endilla hotá ókkol hoó hoó fottín Hasina bínne tulé diba unnúa Meramot Siddiqui. Íte ki Allah tuáñra fúañti zaibo? Noóile to aziya tuáñrattú sual to yar age Tunking hobar accíl so, giya wa tuáñra zeçé boiccó eçé. Goijjílam né honódin? Endilla manúic, endilla nafakítar kiyólla loiyó? Ze honó fathore attack goré de no nite. Hétolla buzíbolla kucíc goijjó mor báiyain. Zedún gail diyó de báiyain ókkol asó, onoráre attack goijjó de báiyain ókkol asó, onoráre Allaye hédayet douk, dua gorí.